Electroworld'ün değerli minnoşları, nasıl, eğleniyor muyuz? Çılgın teklifimiz devam ediyor. Sıradaki ödülümüz akıllı fırınla şakacı buzdolabı. Hayır, şu anda ürünümüz Şam'da. Yani Şam Belediye binasının önünde sola dönüyorsunuz. Orada bir tane cami var. Caminizden sırtınızı 200 metre sola verin. Yürüyün, ağır alıyor. Önünüze bir tane eczane çıkacak işte. Eczanenin önünde duruyor hediyeniz. Electroworld. Şam'da. Hadi minnoşlarım hadi.